zarif mahalle kültürü hala yaşayan bir değer. Ve bugün öyle bir evdeyiz ki Serra, Her sabahın arka fonu huzur. Denizle göz göze gelmek için arabaya ihtiyacınız yok. 200 metrekare kapalı kullanım alanlı 4 geniş oda, 1 loft. üçü ebeveyn banyolu. Yani herkesin kendi köşesi var. Metrekare ile ölçülmeyen bir konfor hissi. Burada nefes almak gerçekten başka. Gün batarken bahçede yavaşlayan zaman, Mangal, kahkahalar, dostlarla akşamın tadı çok başka. müstakil avlulu bir ev. Ve Kireçburnu'nda kapalı otopark. Gerçekten nadir bir lüks. Evet, burası sadece bir ev değil. Burası İstanbul Boğazı'na komşu bir hayat. Detaylı bilgi için bizi arayın. Çünkü bu evde sadece bir aile yaşayacak.